An féidir leat. Can you? Or are you able to? An féidir leat. Is féidir lum. I can. Is féidir lum. An féidir leat. Can you? Ní féidir lum. I can't. Is féidir lum pell a immert. Is féidir lum kisfel a immert. Is féidir lum etfel a immert. Is féidir lum cártaí a immert. Is féidir lum rugby a immert. Is féidir lum golf a immert. Is féidir lum ladóg a immert. Is féidir lum soccer a immert. So, let's see, can you answer some of these questions for me? An féidir leat pell a immert. The example here is féidir lum pell a immert. I can play football. Now, if you, for example, couldn't, you would say ní féidir lum. An féidir leat kisfel a immert. An féidir leat etfel a immert. And so on. So, is féidir lum? I can. Ní féidir lum? I can not. Now, over here, Seaneen booked. Poor Seaneen. Tá pein ina láva. Ní féidir leis scríobh. He can't write. Ní féidir leis scríobh. So let's go through the words of this song. Okay. Tá pein in my láva, a bhúntóir. I have a pain in my hand. Tá pein in my láva, ní féidir lum scríobh. I can't write. Ní féidir leat scríobh a Seaneen. You can't write, Sean. Ní féidir leat scríobh. An féidir leat léamh. Can you read? Tá pein in my húla. Pain in my eyes. A bhúntóir. Tá pein in my húla, ní féidir lum léamh. I can't write. I can't read. Ní féidir leat léamh a Seaneen. You can't read, Sean. Ní féidir leat léamh. An féidir leat éisteacht. Can you hear? Tá pein in my chluasa. I have a pain in my ears. A bhúntóir. Tá pein in my chluasa. Ní féidir lum éisteacht. I can't listen. Ní féidir leat éisteacht. You can't listen. A Seaneen. Ní féidir leat éisteacht. An féidir leat ithe. Can you eat? Is féidir lum ithe a bhúntóir. I can eat, teacher. Bhreá lum mil Sean, shock Lloyd, lemonade. I love sweets, chocolate, lemonade. Okay, this is a lovely song called Seaneen Booked. Tá pein in mo láva, a bhúntóir. Tá pein in mo láva, ní féidir lum scríobh. Ní féidir leat scríobh a Seaneen.
ní féidir leat scríomh an féidir leat léamh. Tá pein I mo thuúla a bhúntóir, tá pein I mo thuúla ní féidir lum léamh. Ní féidir leat léamh a theannaín, ní féidir leat léamh an féidir leat éisteacht. Tá pein I mo chlúsa a bhúntóir, tá pein I mo chlúsa ní féidir lum éisteacht. Ní féidir leat éisteacht a theannaín, ní féidir leat éisteacht an féidir leat ithe. Is féidir lum ithe a bhúntóir, bhreá lum mill seán seach lloyd limonade. Maybe you can send me a buckaroo of yourself singing it. So, Arish, an féidir leat, can you? Is féidir lum, ní féidir lum. Slán go fóill.